Cześć, witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. W dzisiejszym odcinku będę mówić o niebowidach, dlatego że od ponad tygodnia opiekuję się niebowidem i będę opowiadać też jego historię, także zostańcie ze mną do końca. Na początku kilka szybkich faktów. Po pierwsze, średnia długość dorosłego osobnika to około 13 cm, natomiast są hodowcy, którzy mają ponad 15 cm osobniki. Długość życia to około 15 lat w niewoli. Teraz krótko opowiem o historii niebowidów. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o czarnych teleskopach i dokładnie tak samo jak czarne teleskopy, niebowidy pochodzą od karpia pruskiego. Uważa się, że niebowidy jako gatunek powstały około roku 1870, natomiast po 30 latach dopiero ich oczy uzyskały ostateczny kształt, taki jaki znamy dzisiaj. Selektywne rozmnażanie doprowadziło do uzyskania rasy, która ma oczy skierowane ku górze. Powstały one jako mutacja teleskopów pozbawiona płetwy grzbietowej. Japonia stała się szybko eksporterem niebowidów, aż do wybuchu II wojny światowej. Najpierw dotarły do Ameryki, stamtąd do Wielkiej Brytanii i do reszty Europy. Od II wojny światowej głównym eksporterem tego gatunku są Chiny. Obecnie niebowidy nie są aż tak popularne, gdyż zwiększyła się świadomość ludzi o tym, jakie są ich deficyty, i też będę o tym niedługo mówić, dlaczego ta rasa w ogóle nie powinna istnieć. Najbardziej charakterystyczną cechą niebowidów są skośne oczy skierowane ku górze. Brak też jest płetwy grzbietowej, a ogon, jak u większości ozdobnych złotych rybek, jest rozdwojony i jest też wydłużony. Cechuje je jajowaty kształt ciała. Podobnie jak u teleskopów, u młodych osobników ich oczy są normalne, dopiero później z wiekiem zaczynają wystawać. Występują głównie w kolorze pomarańczowym, natomiast też nierzadko spotykane są z domieszkami, np. białego. Niebowidy nie są najłatwiejszymi gatunkami złotych rybek, dlatego że są bardzo wrażliwe, np. na zmiany parametrów wody, a także na zmiany pH, zmiany temperatury i przede wszystkim bardzo często też chorują. Jak inne złote rybki, także potrzebują bardzo dużej filtracji, a ich akwarium nie powinno być przetłoczone. Także znowu tutaj kierujemy się zasadą, że 75 litrów na pierwszą złotą rybkę, a 40 na każdą kolejną. Niebowidy mają bardzo limitowane, ograniczone pole widzenia i też jest ono nieadekwatne z kierunkiem, w którym pływają. Ich oczy skierowane są ku górze i też niejednokrotnie ślepną. W związku z tak skonstruowanymi oczami moją radą byłoby usunięcie wszelkich ozdób z akwarium, zwłaszcza takich, które mają ostre brzegi i mogą uszkodzić gałkę oczną. Akwarium powinno być jak najbardziej minimalistyczne, natomiast można dodać piasek albo żywe rośliny. Nie polecałabym roślin plastikowych, dlatego że często mają ostre brzegi. Niektóre źródła podają, że światło montowane od góry pomaga im w lepszej orientacji po akwarium, natomiast ja nie jestem przekonana do bardzo mocnego światła, gdyż jak wiadomo świeci im bezpośrednio w oczy. Podobnie jak inne gatunki złotych rybek, niebowidy są wszystkożerne. Ja ostatnio odchodzę od karmienia suchym pożywieniem swoich rybek i opowiem Wam we vlogu dlaczego. Większość złotych rybek przez warunki genetyczne i sposób, w jaki są rozmnażane, mają problemy imitujące problemy z pęcherzem pławnym i w związku z tym lepiej karmić je jedzeniem żelowym albo roślinnym. Niebowidy przez swój słaby wzrok muszą rywalizować o pożywienie, dlatego zalecane jest też karmienie ich w mniejszych porcjach, ale częściej, żeby łatwiej było im zdobyć odpowiednią ilość pożywienia. Oczy niebowidów odwrócone są o 90 stopni, w związku z tym widzą tylko to, co dzieje się ponad nimi. Bardzo częstym zjawiskiem jest upośledzenie siatkówki oka, czyli tej części, która jest wrażliwa na światło. Często doprowadza to do ślepoty postępującej z czasem. Dodatkowo brak płetwy grzbietowej pozostawia pytania co do ich dobrobytu. Nie wiadomo dokładnie, jakie geny odpowiadają za postępującą ślepotę niebowidów. Wszystkie niebowidy w jakimś stopniu są upośledzone, głównie ze względu na ich wzrok, ale także problemy z pływaniem. Oczywiście nie ma żadnej metody leczenia niebowidów, gdyż jest to totalnie genetyczne, natomiast możemy nie przykładać ręki do zakupu ani do rozmnażania niebowidów.
Jeden z mitów mówi o tym, że niebowidy były rozmnażane i przez wieloletnie trzymanie ich w glinianych słoikach, które miały tylko malutką dziurkę na górze i w związku z tym ich oczy skierowały się ku górze w poszukiwaniu światła. Teraz powiem parę słów o bonbonie, czyli o naszym niebowidzie. Bonbon pojawił się u nas około 10 dni temu. Dostałam go w prezencie, jest, że tak powiem, adopciakiem. Był trzymany w akwarium z inną rybką, która go atakowała. Jak widzicie na filmikach, jego ogon został mechanicznie uszkodzony. Wymaga to jeszcze leczenia i opieki. Leczenie na początku polegało tylko na tym, żeby dać troszkę soli do akwarium i zapobiegać rozwijaniu się infekcji w tym miejscu. Też trzeba kontrolować, żeby inne ryby mu nie dokuczały, ale nic takiego nie ma miejsca. Jestem bardzo zdziwiona i zaszokowana, jak sobie świetnie radzi. Nie miałam w ogóle dla niego przygotowanego akwarium do kwarantanny, więc od razu musiał być wpuszczony do głównego akwarium, co oczywiście jest błędem, ale nie miałam na to wpływu. I od samego początku jestem zachwycona, jaki jest ruchliwy, jak dobrze sobie radzi z jedzeniem. Miałam dwie takie duże obawy, oprócz oczywiście ogona, co do niego. Pierwsza to była taka, że pierwszego dnia płynął i płynął bardzo szybko i wpadł na orandę, której nie zauważył. I się bałam, czy faktycznie jego już też dotyczy bardzo problem ze wzrokiem, czy nie. Ale teraz widzę, że bardzo sprawnie omija przeszkody w akwarium, wie gdzie dokładnie są filtry i naprawdę widać, że je celowo omija. A druga taka historia była taka, że prawdopodobnie trochę przekarmiłam rybki, robiłam jedzenie żelowe i zostały mi dwie takie dosyć spore porcje. No i stwierdziłam, że zrobię im urozmaicenie życia i posmaruję ten żel na kamieniu. Włożyłam kamień do akwarium i musiałam wracać do pracy. Po jakiejś godzinie przyszłam i się okazało, że całe to jedzenie żelowe zostało zjedzone. Już wiedziałam, że wtedy będą problemy, bo nie powinno się przekarmiać złotych rybek. W każdym razie wieczorem, kiedy przyszłam odłączyć światło, widzę, że niebowid leży na dnie i ledwo oddycha. Strasznie się zaczęłam martwić. Oczywiście wiązałam to może z przekarmieniem, może jakiś problem z pęcherzem pławnym, może coś mu jest. Ale po paru godzinach obserwacji okazało się, że odżył i następnego dnia rano już super pływał. Prawdopodobnie też właśnie wtedy odpoczywał i spał. On zazwyczaj ma takie zawiasy w ciągu dnia, kilkuminutowe, że sobie po prostu pływa bezwładnie. Ale też właśnie w takiej dziwnej pozycji często zasypia albo zupełnie na dnie, albo ponad dnem sobie dryfując. I co, nasz niebowid dostał imię Bonbon. Teraz głównym naszym celem jest reparacja jego ogona. No i mam nadzieję, że będzie z nami jak najdłużej. Jak zwykle dziękuję za obejrzenie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrybujcie. Cześć, witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. Jeszcze raz, dobra.